Sisi lisuka ngaphambili siyambulela kuThixo. Amen. Izaba mandi le phasi. Hallelujah. Kuyabonakala uba kuyadingeka siyabona sihlale nje ngohlobo. Omnye ukhuzile wathi izintathu. Hayibo. Isevisi ezintathu ngosuku sizokhonza. Nawo umzontathu. Hallelujah. Unibona abantu ababhekezwe. Abantu abathi se ready because bawuta kudumisa ibini lobusuku. Ale konke kwaxesha la kubheka moli la kubheka ku. Hallelujah. Hallelujah. Siyambulela kuThixo. Ithini le mic yami. Ithini le mic yami yasuya ngathethi kakhulu. Uvumakhelwane. Amen. Hallelujah. Nomakhelwane wethu bafana. Hayi not wena. Uyasivixoza kanti. Hallelujah. Eselo ndithi yakwazi uthe uyathetha. Hallelujah. Hey. Asivele. Ayiboni uzoli khona la. Maliboke kamale Nkosi. Khona ndozo. Maliboke kamale Nkosi. Sithi satha ke bangcele endlini kaThixo. Sithi satha endlini kaThixo. Sithi satha. Hallelujah. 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 Hey, ngizocingisa ngokuyana nisafika ivangeli. Malibonke igama lenkosi. Nebe wona ndithanda man. Amen. Hallelujah. Oma mntwana bonoma weklasini bayazi lo sisi nakho. Hallelujah. Kunengoma ndiyithanda kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Naye nathi nxa ndihlabele lapha. Athi umkhulu akatata umnunga acaba imamelo njongi kandibalisa ke mina ke ndithi ekwayarini ndakhutshwa esikolweni 1992 sizawubheka ekakhe ndatenda but ye ngokutitsha lomkhulu unditenda day before sihambe okoko sicula mimi dododo mimi rafa yiko siyahamba siyekhakhe la mini kuzawuvuka kuhanje wangena utitsha lomkhulu wale mkwayari ngeke iphasele khona lenkwenkwe iloza ndivende ipha istaff kanjwa ngomsi mama ucatha amagwinya apha uyandipreparela isikhafuthi nangu utitsha lomkhulu esiva inkwenkwe iloza wathi zawumamela ngamakhwenkwe malishi icuba akekho ayifuna ukukhupha ilizwi kakhulu ngoba wayibale kudeni kulana wathi wathi nansi ngoba ukhomba nansi le nkwenkwe ayavutha amagwinya angikhuphe kwayari uyabona bawunikani omama anenhlungu ngabantwana babo indoda ikudenda nje ayinandaba noba usebeya ngikhupha xa ithamba ugoduka kwakhona utitsha uma uyawumazi mama pha ekhoneni kwakumama kwakuthiwa nguMiss Langa wathi uMiss Langa kwathiwa ngushi wathi hlala apha mntana sengicwengisa kuchiwe kwayari wathi jonga mntana ngomso uyahamba uvile ulungise izinto zakho siyahamba siyocula edumbulela ntungele. Hallelujah. Yanda luna nifike endlini kanti masamxela uma hayi mama angiseyophathe kwayari mali bonke igama lenkosi sahamba sapheka nxa sifika phana bekhona utshalo omkhulu ngo akwazi uMiss Langa uphinda nifake so sendihleli ndodwa pha wezamba nelibolileyo ngoba kuthiwa ndiyathingaza yaphimba mali bonke igama lenkosi wethiwa ndiyiloza kakhulu futhi nawe eqomani man sendiyiloza olohlobo na kwakhona ke ngoku umkhulu wakhe umninawo katata umnunga sasikhonza naye apha xa ndibalisa lento athi nxakeme apha ngaphambili uyamazi ucinga athi nxakeme apha ngaphambili alizange ndendwe kwayarini nazana khutshwa kwayarini mali bonke igama lenkosi. Hallelujah. Sithi izandla ke bangcwele endlini kaThixo. Sithi izandla. Hallelujah. Kodwa ngoba kunengoma mna ndiyivuma kwezonsuku ndifike efakelini yiwula
ezwile Nkosi. Kanti izandla zakho nje eziyukuthwele ngazo zonke manje. Yiwo lawo. Yiwo zithathele hamba. Kanti utata umnuku uyimamele le ngoma. Yaze yamngena ngoba ndiyivuma everyday. Lo uthi zangadende eKahari. Wangaba ngaphambili wathesa. Wathi yona we. Awudebe wena. Wasinda nje. Wasinda nje ngwewe. Hallelujah. Power makhelwane uzabeka kwamba makhelwane izabo makhelwane. Makhelwane wami lo wayixela indaba enzima wathi ndiyeza kule pasika. Zange ndeza kule cawa wathi kule pasika ndiyeza. Hayi shayini makhelwane iseza ngaphambili. Shayini makhelwane izandla. Amadoda afika samkela bekuhlaleni. Uthi ufuna nje ubulisa nje umzuzu oyi-1 umakhelwane uhlala lapha next door. Mali babe kabona Nkosi. Uba kuqhekeziwa apha kuphakama bona. Bathi masambe xa basiyofuna into zicawe. Hallelujah. Ndiyaqala ukumbona ngilapha enkonzweni. Kodwa utshilo wathi kule ipasika ndiyeza makhelwane. Bulisa nje makhelwane uhlale phansi sezawushunyayela. Andingomshumayeli ndizawuzama ukukhawulezisa umthetho. Into nje endizisapho ukumiseka zizinto ezenzekayo ebomini. Azenzeki izolo ndidikwe iimbongi bezimbini apha ngokwasisilato ndasina. Ngoku ithi le nto lowo makhelwane ke amanzi kagesi angathini kodwa ngoku nam ndiye ndacinga ndathi hayi mani uThixo ngoku unenceba unayo indlela afuna undisindisa nendlela afuna undifaka kuyo kodwa ke ushota abanye kuvumele ndizotsho ke ndithi ngoku phambi kwento ndifunile kodwa ndibonile inceba anawududulwa ngeembulo ezimbini phambi kwam ndisinde apho izolo ndithethe nto ithi kum le nto mandizame ndizicele ngengumntu oba ndibone uba uThixo noko kudala umama endinceda. Ndizawunixelela uba ndingubani okanye ndingumni. Umama kudala endicenga endikhwelisa ecaweni ngoba umama oko wandizala ayikho into andifundisayo uthandaza. Kodwa ke ngenxa yokukhula kwethu nokuba senze izinto ukuphila kwethu so ke siphila ude ubone uba akusuka nabo bomi ebululo. Kodwa ke mna ndithi ndiyamazi uThixo akaqali ngo-2024 ndibanjwe unyaka wonke ndisetrongweni kusithiwa ndivule lo mntu kodwa ingeyinto endiyenzileyo nje ililishwa nam ndanyamezela bayayazi ukuthi simane sithetha thina ngaphandle kwecawa sincokole nje ecaleni. Ndingumqwathi ndingumnzondo ndingumzila kanzulukhwane ndimubulawe ndinqala fola ndingustoko ndingumnyama
namnandi fana nonileli igama bayahlala namnandi nje imhlophe izengomva namhlanje ngicamile ngingakwazi ukuzicaweni kudala le cawe yaqalwa uyayazi ngabangani bami bona hayi ngibona imfundisi ngabangani bami sirasa ngabangani bami ngiyakwazi nabo kodwa uyabona ngide natsho kuye ngenye imini ngoxesha ithini zawo zakho kanti mfundini uthe ungasayiqalisela ngomithi mhlekazi lenti mhlekazi ixolo ke ixolo ngigqibile uzafisa kodwa ke mna fika wena kudwami okanye andizukuza ngisithi apha ndizozinikezela phansi kwempembeleko ngoba okokuqala ndike ndadibana nebhiya mandiyithethe loo nto leyo andizukwazi ke ngokuthatha isigqibo icawe ifitshane kum mna ndithi qha iintlungu ezi ndizifumeneyo nendizivileyo zithi make ndithathe enye indlela ngoba into eyi-one ndibonile oku kum ndiphilile ndidala andinawuba na-43 years emva koko ndiqume ndisa-enjoya loo nto leyo ngoku ndicinga yenye indlela mhlawumbi kukhona okunye ubomi obumnandi ixolo mfundisi njengomngane akhe shayelimakelana izandla sayohlala phansi shayela umntu izandla yini mnono yini madoda haleluya nikeni isitulo ahlale phansi